Itu kalau kita nak pasti betul-betul penipuan. So jangan lupa untuk terus bersama kami dalam tempoh 1 jam ini. Baik Ustaz, tanpa melengahkan masa lagi Ustaz, bila kita naik poster yang mengatakan pengubatan spiritual, sikit ramai yang tertanyakan apa beza pengubatan spiritual ni, pengubatan rupiah, pengubatan Islam ni, apa dia, apakah perbezaannya, ataupun adakah itu yang sama apa semua. Jadi saya nak utarakan soalan bersama Ustaz. Terima kasih Arif. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri din. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada masyarakat juga dan juga para pemirsa, para penonton. Dan carikan itu tadi adalah perbezaan antara ilmu pengobatan Islam. Kalau pengobatan itu ilmu bidang dokter, kami bukan dokter. Dan juga pelbagai nama lagi lah. Kalau orang tanya dukun itu boleh ke tidak, saya rasa boleh. Dukun itu sebab duduk dengan tekun. Duduk dengan tekun. Macam saya kan jadi ustaz, jadi seniman. Duduk tekun lah. Duduk tekun. Tekun lah. Macam saya seniman lah. Jadi apa bezanya? Contoh secara umumnya kita diberikan satu bayangan atau penerangan dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada Sayyidina Rasulullah SAW dalam Al-Quran itu merupakan penawar. Wa nazza'u billahi minasyaitonir rajim wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Dan kami turunkan Al-Quran, ya, dan kami turunkan Al-Quran kepada manusia ini untuk menjadi penawar. Kalau penawar itu bukan berarti misalnya mesti ubat. Kalau ubat mesti match dengan sakit apa. Dan kalau penawar sakit apa sekalipun, kalau kita baca dengan Al-Quran, kalimat Al-Quran, dengan ayat Al-Quran, doa-doa maksud Rasulullah, itu pasti Allah akan kabulkan. Sebab kabulnya permintaan ataupun permintaan kita kepada Allah SWT itu tergantung pada doa yang kita aturkan kepada Rasulullah SAW. Itu adalah perubatan ataupun kaedah ilmu ruqyah. Dan ada setengah orang macam hari ini di Nusantara kita ni kaya dengan ilmu-ilmu. Contoh dengan bidang ilmu spiritual. Apa maksud spiritual? Hari ini kita melihat dan begitu pawang, dukun, bomo dan segala macam, mereka juga menamakan diri mereka spiritualis. Disebabkan kenapa? Disebabkan mereka juga menggunakan ilmu-ilmu yang kejawen, apatah mantra-mantra yang tidak bercanggah dengan syariat. Ada semua ya Allah ya Tuhanku, apa telah dosa dia, asal saja tidak memanggil makhluk-makhluk lain sebagai pembantu, itu diperbolehkan. Maksudnya macam contoh, ramai di Malaysia ni bukan ustaz, tapi mereka melakukan kaedah perubatan alternatif. Itu bukan untuk menutupkan bahawa mereka ni bukan ustaz. Yang alternatif ni bukan ustaz, perubatan Islam bukan ustaz. Ya, jadi sekarang ni apa yang perlu kita faham adalah bagaimana untuk kita melihat sesuatu seseorang itu melakukan murni baca, contohnya Imam Bilal ke siapa-siapa saja yang tahu doa itu kan boleh saja dibilang, boleh saja dikatakan menggunakan ar-ruqa ataupun ar-ruqyah asy-syar'iyyah. Tapi dalam masa yang sama yang saya bakal bahas dengan sahabat saya Kusnul Samsul ini adalah kita risau adalah manusia ustaz-ustaz ataupun orang-orang yang packaging dia ataupun casing saja agama, tapi dalam adalah berkedokkan ataupun bermotifkan perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat. Sebab itu kalau kita lihat hari ini di Malaysia, di negara tetangga kita di mana pun, Malaysia, Indonesia, Thailand, ramai ada yang berdukunan, mereka kan menggunakan mantra-mantra yang memanggil roh-roh yang telah pun tidak ada segala macam untuk menjadikan helper mereka, assistant mereka kepada praktisi perubatan mereka. Jadi ini adalah satu perkara yang bercanggah. Hari ini walaupun kalau kita tengok sahabat saya hari ini pun pakai macam ni atas permintaan sahabat saya Gus Nur Samsul.
Dia nak melihat sahabat saya pakai gaya macam ni. Biasanya kan saya kan macam sehari saja. Yang penting pemakaian tu tidak penting pada saya. Bukan tak penting, maksud saya apa yang kita persoalkan adalah kaedah, SOP, Standard Operating Procedure dalam perubatan. Contoh macam mana dia orang menuduh seseorang itu melakukan sihir pada seorang itu. Kita kan badan dia kena tipu dengan iblis. Kita kena tahu inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Syaitan itu kan musuh pada kamu. Jadi kamu kena anggap musuh. Kalaupun orang itu melakukan sihir, santet pada mereka sekalipun, tapi kita tak boleh menuduh walaupun itu benar. Sebab kita tidak tahu, sebab di mana pun, baik di Malaysia dan Indonesia, undang-undang sihir kan masih belum tuntas, masih belum ada yang untuk dikatakan kalau orang curi, orang melakukan tindak pidana ataupun pukul orang segala macam, kita boleh lihat itu bahawa adalah kesalahan yang mereka lakukan. Tapi kalau macam sihir ni, kita pun kalau depan mata yang jelas, baru kita boleh tengok, oh ini amalan ni saya tuju kepada Alhamdulillah, syarikat kadir dan segala macam. Itu memang kita nampak depan mata. Kan ustaz-ustaz hari ni kan yang bertopengkan perdukunan ni, oh jadi kamu ni ada 3 dukun yang buat, kamu ni orang ni, jiran sebelah rumah, adik-adik sepupu kamu. Jadi porak-poranda semua sekali, kacau bilau semua sekali keluarga disebabkan adalah kita sendiri ditipu dan dikaldaikan oleh pada iblis dan juga syaitan. Baik, itu adalah muka dimah. Pada tuan-tuan dan perempuan yang baru mengikuti, kami juga menyediakan ini secara percuma. Ramai yang tertanya-tanya juga, adakah ini paid content? Kami hanya yang datang ke studio sajalah, yang dikenakan bayaran, dan anda boleh mengikuti secara percuma. Anda boleh buka earphone masing-masing, dan saya pun share. Saya pun share Pak Ustaz, untuk tuan-tuan tengok. Baik, tuan-tuan dan perempuan, seperti mana yang kita naikkan poster, hari ini kita akan menggandingkan dua tokoh pengobatan spiritual ini. Saya rasa ramai yang ternanti-nanti juga, siapakah seorang lagi tetamu yang kita akan jemput ke studio. Sabar tuan-tuan dan perempuan, beliau sudah pun berada di Garasi TV. Seperti mana yang kita maklumkan, kita hendak mendengar daripada dua persepsi. Satu pengobatan sudut pandang lah orang kata. Satu di dalam negara kita sendiri, kita ada Ustaz Datuk Tuan Asmawi Tuan Omar. Dan tuan-tuan dan perempuan, saya persilakan seorang lagi yang kita jemput khas daripada negara tetangga kita Indonesia, dan saya percaya beliau mempunyai ramai pengikut dan fan follower di Malaysia juga. Saya jemput, dipersilakan Gus Nur Samsul. Dipersilakan. Monggo Gus. Monggo. Ya Allah. Siap. Gus. Alhamdulillah. Okey. Di Indonesia rasa tak perlu diperkenalkan lagi lah. Siap, Tapi siap. di Malaysia ini saya difahamkan beliau pergi ke LCC pun ramai orang tunggu. Itu dia. Mungkin ada yang tanya siapakah Gus Nur Samsul ini? Short form dia kita panggil GNS. Kalau airport tu, airport Gunung Sitoli di Nias ni dia panggil GNS. Singkatan dia. Kan? Tuan-tuan dan perempuan, Gus ni sebenarnya patutnya dah pulang ke Indonesia. Okey. Tetapi demi peminat-peminatnya, demi penonton-penonton di Garasi, beliau extend lah, difahamkan extend Okay. penerbangannya. Tapi kita tak boleh lama-lama lah. Sebelum dia berlepas, kita colik dia dulu. Istilah dia. Terima kasih Gus kerana hadir ke Garasi TV. Sama-sama. Gus, di Malaysia ni nama Ustaz Datuk Asmawi ni ramai orang kenal lah. Legend. Legendaris. Tapi Gus sendiri pun ramai yang kenal di Malaysia ni. Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Daripada komen-komen yang kita naik, ramai peminat Gus di Malaysia ni. Tapi mungkin ada jugalah yang belum kenal. Inilah pertama kali melihat susuk tubuh GNS Gus Nur Samsul. Siap. Gus, saya panggil Gus ya. Boleh. Sebelum tu, Gus ni apa? Kita bagi orang Malaysia, apa yang Datuk faham mengenai Gus? Biasanya adalah anak-anak kiai. Sudah munggah pangkat jadi kiai kalau yang dah berusia sikit. Tapi kebanyakan ustaz-ustaz di sana, macam contoh kalau saya di Indonesia pun orang panggil saya, ada setengah panggil Habib, ada setengah panggil kiai. Kalau dah yang
tinggi sikit. Contoh Kiai Abdul Rahman Wahid. Nama manggilnya tetap Gus Dur. Gus Dur, ya Gus Dur. Ini pun Kiai, munggah pangkat yang mau ni. Amin, insyaallah, insyaallah. Betul ke Gus? Itu tafsiran Gus itu. Lebih tepat Gus itu keturunan kiai gitulah. Tenang ke. Keturunan kiai. Kalau saya nak boleh cakap, saya sedikit cerita ya. Ayah saya bukan kiai, Oke. bukan, tapi kakek. Kakek yang kiai. Atuk lah. Atuk lah, Ya. atuk. Kakek itu kalau bahasa Malaysia atuk. Atuk lah. Atuk. Kalau beliau datuk. Beda, datuk sama atuk beda ya. Beda. Kakek lah. Saya kadang kalau nonton Upin Ipin atuk lah itu saya kira datuk ini atuknya Upin Ipin. Gus tuwek ni. Wis tuwek iki. Alamak. Dimaksudkan dengan Gus. Iya. Jadi saya panggil Gus ya. Siapapun boleh, pakai nama boleh, Nur Samsun boleh. Gus lah, Gus. Siap, insyaallah. Ini ramai ni di depan handphone masing-masing, di depan laptop masing-masing ni. Okey Gus, mungkin perkenalannya, mungkin Gus boleh perkenalkan diri Gus, asalnya mana? Okey. Mana silakan. Oke, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Samsun Al Fakir. Nama besar ya, nama besar Nur Samsun Al Fakir. Nur Samsun lah, Nur Samsun. Kalau nama kecil, nama lahir saya Surya Cahyono. Surya Cahyono. Ya, itu cuma dirubah sama yang sekarang menjadi wakil presiden. Kiai Haji Ma'ruf Amin. Kiai Haji Ma'ruf Amin itu guru saya, salah satu guru saya. Dirubah nama saya, bukan dirubah, cuma dibedakan bahasa. Surya Cahyono itu bahasa Jawa, Nur Samsun bahasa Arab, begitu. Tak masalah bagi saya, tak masalah. Nah, jadi apa ya? Kalau Nur Samsun pemberian dari guru, kalau Surya Cahyono pemberian dari ibu, gitu. Itu kalau nama ya. Ya itulah kalau nama. Kelahirannya itu di Saya lahir di rumah sakit medikal. ya provinsi Oh, provinsinya. Saya lahir ada di Jawa Tengah, di Semarang. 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 Saya di ini di apa namanya? Di tahun 89 di mana saya lahir itu tanpa ayah. Karena ayah saya pergi ke istri tua. Istrinya banyak. Istrinya banyak. Di Semarang ya. Semarang. Oh. Semarang, Jawa Tengah. Ibu kota Jawa Tengah lah. Jadi sekarang masih menetap di Semarang atau di? Saya tinggal di Jawa Timur bersama istri. Ikut mertua lah. Mertua apa kalau bahasa Malaysia apa? Ya, sama. Mertua ya. Ikut mertua. Gitu. Oke, Gus. Oke. Jadi malam ini seperti mana yang kita naikkan poster, Oke. kita akan membincangkan satu topik kalau di sini kita panggil membedah ilmu spiritual. Oke. Mungkin soalan saya boleh tadi saya sudah tanyakan pada Ustaz Datuk tentang apa pengertian pengobatan spiritual dan tafsiran Datuk. Bagi Gus sendiri gimana? Apa yang dimaksudkan dengan pengobatan spiritual? Pengobatan spiritual banyak hal. Yang pertama ada dengan metode ruqyah. Terus spiritual itu kan lebih ke non medis. Non medis itu kita mengatasi di mana ada unsur tentang jin, setan atau cucunya cicit-cicitnya iblis. Iya. Nah, kita memberantas di situ dengan lantunan kalimat suci Al-Qur'an. Nah, itu untuk metode ruqyah. Ruqyah itu tidak bisa digunakan ruqyah macam-macam ya, banyak ya. Ruqyah itu banyak, tapi yang murni ruqyah asli itu dari surat-surat Al-Qur'an, kitab suci Al-Qur'an. Tapi ada juga ruqyah dengan metode lain, tapi jenisnya ruqyah. Dengan cara mungkin dimandikan air gunung atau mungkin air yang sejuk lah, air yang sejuk. Terus bisa juga melalui pijit, diurut, dipijit. Cuman dibaca-bacakan juga, dibaca-bacakan. Dan bacaan-bacaan itu tidak harus apa namanya Al-Qur'an. Ada juga pakai kulhu geni. Ajian kulhu geni itu, nah kalau saya ada bahannya, lain waktu lah, next time. Jadi kulhu geni orang sekarang itu biasanya yang mengeluarkan ajian begini nanti keluar api, push. Itu orang sekarang. Itu saya nyatakan itu nggak benar. Kulhu geni yang asli adalah di mana kulhu geni itu dibacakan untuk
mengobati orang yang kemasukan jin. Itu supaya membakar jin. Dan itu tidak keluar api. Tak keluar api. Nah, jadi salah satu ciri-ciri untuk pengobatan seperti itu. Metode-metodenya banyak. Intinya kalau kita di dunia praktisi, kalau saya, teman-teman yang ada di Indonesia, pengobatan itu kalau Indonesia itu ada 2 jenis, non medis dan medis. Medis itu semacam bekam, dibekam, kan itu sunnah juga bekam. Terus pijit, urut, itu medis, pengobatan medis. Atau sangkal putung itu membenahi tulang yang jatuh, keseleo, kecelakaan atau apa, itu nanti bisa dibenahin. Itu 1 kali 2 kali, mungkin insya Allah akan ada sedikit perubahan lah. Bukan soal sembuh ya, tapi soal perubahan. Urusan sembuh seperti Dato, saya dan kawan-kawan yang lainnya sebagai praktisi itu sebatas mendoakan, sebatas berdoa sama Allah. Adapun tentang kesembuhan itu dikembalikan kepada keyakinan. Jadi misalkan Dato sudah mengobati orang, tapi Dato sudah yakin kepada Allah, kita sudah berserah kepada Allah, tapi si tamu, masyarakat yang diobatin, yang didoain, yang didoakan tidak yakin, maka tidak akan sembuh. Karena sembuh dasar dari awal kesembuhan itu harus yakin, iman sama Allah. Seperti itu sebetulnya sumber penyakit pertama adalah ada di dalam hati kita. Itu makanya kalau saya di YouTube selalu mengatakan, kembalilah kepada Al-Quran dan sholatmu. Benahi sholatmu dan dibenahi Al-Quranmu. Hanya itu saja sebetulnya. Baik, sebelum itu anda boleh naikkan kalau ada masalah audio ke apa ke, ada masalah ke, semua clear Sekejap Coba mic. Saya pun nak tahu juga saya punya mic ni okey ke tak. Sini, ubah. Sekejap Sekejap. Okey. Oh. Oke. Test 1 2. Test 1 2. Okey. Alright. Sebab kita nak pergi ke soalan-soalan Okay. yang panas ni. Siap. So sebelum kita pergi soalan-soalan panas ni, kita nak make sure audio semua penonton di rumah macam mana, clear ke? Saya Tak tambah sikit masalah. tadi apa yang Gus Sila tambah. baik. Saya menyambung kepada apa yang Gus berbicara tadi. Ya. Salah satu yang menjadi penghalang cepatnya dikabulkan, contoh di rumah sakit umpamanya, di hospital, Ya. yang doktor mempunyai kepakaran, sijilnya, pengajiannya sikit punya lama. Jadi kalau berlaku kematian, berlaku tidak sembuh kan, orang awam lazimnya Gus Siap. nggak ada masalah ni. Tapi kalau datang sama ustaz, kalau nggak sembuh, wah marah dia. Oh. Kalau doktor tak Ya, marah. ini kalau dalam bahasa Malaysianya, atuk macam mana? Ha. Oh, dah 6 bulan dah dalam wak tu. Tak pula dia kata, bodoh lah doktor ni, apa semua tak boleh. Oh. Cuba ustaz datang sekali, bos, macam orang. Apalah pergi dengan ustaz ni, tak pandai lah apa semua. Sebab dia fikir, manusia ni, macam saya bilang tadi, Gus bilang tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Allah itu yang maha menyembuh. Manusia sekarang ni, kita ni sebatas usaha. Ya. Jadi sekarang kalau dah datang, mesti sembuh. Sebab itu tak ada istilah ni, orang-orang yang perawat keren, perawat yang wah, ini orang yang mantap doanya gitu, tak ada sebenarnya. Tapi tergantung pada ikhlas. Contoh saya semalam, saya mau ngungkit sikit lah. Ada netizen marah saya sebab saya kata saya ni pelakon lah. Gus bilang nggak mau bilang, cuma nak bagi tahu. Terpaksa diberitahu sebab di Malaysia dengan Indonesia berbeza. Oke. Ada orang bilang saya ni sudah jual suara, tak mau berubat orang lagi sebab berubat bayar murah. Saya kata beginilah, saya bukan cakap sombong, demi Allah saya bukan cakap sombong. Cuma kadang-kadang contoh Gus datang dari Malaysia, nggak mungkin lah kalau kita datang ni tanpa uang, tanpa apa, kan tetap ada biaya. Kalau mau pergi ke Mekah juga kan kapal terbang bukan kita punya. Ya. Kan? Hotel bukan kita punya. Oh saya ikhlas nak pergi buat haji, saya ikhlas buat umrah, boleh tak free? Mana mau dia. Tak bisa gratis. Tak bisa gratis. Tak bisa gratis. Jadi tolong netizen faham. Ialah kalau saya sibuk berlakon, sibuk dengan suara latar, tuan-tuan pergilah cari ustaz lain. Saya bukan menjaja ilmu macam Gus pun, dia YouTuber. Kebetulan dia memang ustaz. Jadi macam saya, kami dua-dua ni orang seniman, sering menipu teman.
Jadi pergilah cari ustaz yang lebay-lebay sikit. Jadi jangan marah saya. Jadi pokoknya kalau pergi berubat sama siapa, cuma kena kaji SOP perubatannya, sama ada tipu ataupun dukun abal-abalan, dukun palsu ke, ustaz yang Dukun. bergantung dengan Syekh Google radhiyallahu anhu ke. Syekh Google. Syekh Google. Jadi ada Syekh Google radhiyallahu anhu. Syekh sebab Google. ada orang sekarang Oke. ni minat jadi perawat, minat jadi macam Gus, minat jadi macam saya, tengok ilmu. Apa Gus baca Allahumma kun zat sifatin cahaya. Wah tu. Sebenarnya tak boleh gitu. Ya, ya, ya. Ilmu mesti berguru. Itulah bila kata ilmu mesti berguru ni. Salin jalan. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kalau ada soalan nak dikemukakan, boleh kemukakan. Saya takkan refer pada info ni sebab saya lebih selesa ni nak dengar ni. Jadi boleh kemukakan. Kalau admin ada kesempatan, admin akan ambil soalan tuan-tuan dan perempuan. Kita masuk ke gear kedua. Gear pertama tadi intro lah. Intro siapa Ustaz Asmawi, siapa Gus Nur. Okay. Basically kita dah clear bahawa Datuk Asmawi seperti yang tuan-tuan tahu adalah pengamal perubatan dan juga begitu aktif dalam bidang lakonan sejak akhir-akhir ni. Wah, hebat. Kalau kita Nanti pula saya sebenarnya kami nak tinggalkan dunia pengubatan ni dah. Kami nak bagi orang lain. Saya nak Gus nak bawa dia untuk jadi pelakon macam saya. Oi. Jadi jangan sibuk lah orang lain. Macam gitu. Gus Nur sendiri mempunyai pengikut yang ramai di YouTube. Alhamdulillah. Terus, mungkin kita boleh share sikit berapa ramai dah follower di Indonesia ni? 1,42 Gus. 1,4 hari ini 1,43 kalau nggak salah. 43 kalau nggak 4. 1 juta lebih. 1,43 miliar. Ramai tuan-tuan dan perempuan. Sebab tu kalau kat Indonesia ni tak sempat ni kita nak jumpa macam ni. Orang berebut nak jumpa ni. Saya masa Gus sampai di Kuala Lumpur pun, rupanya PKLCC pun ramai nak bergambar apa semua. Kami kita bertuah lah malam ni kerana kita boleh dengar sendiri cerita daripada kita punya Pak Gus dan juga Datuk Asmawi. Kita masuk, ini yang penting kita nak bincangkan malam ni. Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, ini bukan soal followers, ini bukan soal ustaz, bukan sebab apa. Sebab ketika ini, dewasa ini tuan-tuan dan perempuan, banyak penipuan. Kerana ramai yang cuba mengambil kesempatan atas nama perubatan Islam, atas nama pertomohan, perdukunan dan sebagainya, perubatan alternatif, sehingga kita yang tidak begitu tahu ni mudah tertipu. So ini malam ini antara tujuan kenapa kami mengundang dua tokoh ini, kerana mereka sangat berpengalaman dalam hal ini dan kita nak korek-korek sedikit antara elemen penipuan dalam pengubatan ini. Untuk pertama, saya ajukan kepada Ustaz Datuk Asmawi. Ustaz, Ustaz sudah berkecimpung orang kata apa, melibatkan diri dalam bidang ini, perubatan alternatif ini dalam more than 20 years I think. Mula kan saya sudah bilang dari awal tadi Gus, ada dua fasa perubahan, hitam putih, hitam putih. Jadi kurang lebih dalam dunia hitam. Mula-mula dulu tahun 85 lah. 85. Berhijrah istilahnya. Hijrah, lepas tu rosak balik. Sekarang dah lah. Tuan-tuan dan puan-puan, Datuk Ustaz Asmawi adalah alumni Universiti Kebangsaan Malaysia dalam bidang pengajian Islam kan? Bahasa Arab. Bahasa Arab, dalam bidang bahasa Arab. Ustaz, bila disebut tentang penyelewengan dalam pengubatan ini, dalam pengalaman Ustaz, silakan. Okey, terima kasih Ray dan tak izin Gus. Boleh. Saya berkongsi pengalaman sepanjang usaha saya di Malaysia. Sebab saya ni pengalaman kita pernah terlibat juga kepada perkara-perkara yang salah dari sudut syarak. Jadi saya beritahulah apa macam Gus pernah mentaubatkan dukun-dukun di Indonesia lah. Jadi hanya preman bisa cerita tentang preman. Hanya orang yang pernah jadi dukun. Macam saya kan dulu sebelum tahun 2005 masih masa tu dah jadi ustaz sebenarnya. Saya yang kenal saya siapa. Bukan nak ulang sejarah tapi oleh kerana syarah yang tanya. Tahrif ataupun penyelewengan yang berlaku ni, contoh pertama sekali mereka akan letakkan harga memang tak boleh bawa bincang. Harga
Harga tak boleh bawa bincang. Okey, tak boleh bawa bincang. Harga tak boleh bawa bincang. Ha. Dan pertama sekali dia akan meletak, kalau tengok orang tu kaya, kalau tak kaya, orang betul orang sugih. Orang kere. Orang nak orang kere. Boleh cakap Jawa je. Bisa. Saya boleh cakap Orang Jawa. besut cakap Jawa ni. Orang Malaysia boleh cakap Jawa tu saya lah. Okey. Gitu. Jadi pertama sekali kita tengok dari segi harga. Harga. Yang kedua, tentang kalau kita tengok tetamu tu, kalau orang-orang biasa, harga ni takkan boleh bawa. Sebab maju tak gentar membela yang bayar. Maju tak gentar membela yang bayar. Ya. So dia akan tengok dulu siapa datang jumpa dia. Kalau datang, contohlah, Malaysia ni kan datuk-datuk semua kan. Macam Datuk Ustaz macam saya ni tak ada duit. Jadi Datuk tahu Puan Sri, Tan Sri. Oh, Puan Sri. Nak saya lakonkan semua. Lakon, tengok. Oh, Tan Sri, Datuk, saya rasa dating tu pun ada masalah tu. Oh, habis dia akan jangkit dan lebih malang lagi, lebih bangsat lagi, dia akan kira jumlah kepala jin. Oh, dia kira Kalau jin. satu datin tu, dengan datuknya ada 5 ekor jin. Kalau 5 tu kata salah 2,000 seekor. 10,000. 10,000. Baru datuk tu seorang. Ini RM10,000 ni. Saya kata orang macam ni, jangan orang lain nak menidakkan. Sebab saya pernah duduk di situ. Saya bukan macam teman-teman saya yang memang betul-betul total dididik menjadi ustaz syifa. Mereka tak lalu. Saya pernah jadi dukun, saya tahu apa saya buat. Okey. Tapi sehingga sekarang saya rasa mungkin sebab itulah saya dipertemukan dengan Gus. Okey. Sebab kami dulu dia pun preman ni. Nanti kita tanya. Saya kira orang apil lah. Sekarang orang baik. Jadi at-tayyibun at-tayyibat. Saya pada doa saya gini, saya masih tak berpindah jauh kepada komposisi macam mana penyelewengan. Satu, harga tak boleh bawa bincang. Yang ketiga, dia akan suka createkan enmity antara satu sama lain. Contoh Syaril, dia ada Syaril. Kawan Syaril dia pejabat siapa? Umpamanya gini. Dia tiba itu lah. Oh ini bos sendiri buat ni. Dia akan kacau sendiri. So dia akan, saya rasa kalau pejabat tu pun kena ubat. Dia akan berantai-rantai. So maksudnya kalau dengan orang macam ni, percaya dan saksilah. Jangan ambil tahu pasal dia. Sebab apa? Kalau orang kata dia tengok jin atas bau, atas kepala ada 3-4 ekor. Kalau ikut kitab Syekh Wahid Abdul Salam Bali, yang sakit tu bukan orang yang dilihat itu, orang yang menengok tu. Sebab golongan jin boleh nampak kita. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Kalau kita yang nampak penampakan pocong umpamanya, itu yang dia memunculkan diri. Kalau kita kata atas ni atas bawah ada, tak mungkin lah, Nabi pun tak gitulah. Jangan gitu. Sebab Melayu ni, orang Malaysia, kebanyakan orang kita di mana pun, Indonesia kan Malaysia kan, dia suka tengok orang tu lebih, wah keren gini, wah keren gini, wah ini hebat ini. Sebenarnya dalam itulah kita ni, dalam manis kita dikena. Kencing manis itu hal, dikencing dalam manis itu yang lebih teruk. Jadi baguslah dia ni, hebat. Ustaz kau pergi tak macam gitu. Tapi yang Gus sering gerebak dukun di Indonesia tu, yang adanya yang uniformnya terus-terus memang nampak semua hitam, ada semua yang ada yang ustaz tapi uskun, ustaz yang kelas dukun. Dia panggil uskun. Ustaz plus dukun. Short form. Uskun. Jadi kalau yang pasal tadi, lepas tu pula sesajen. Sesajen maksudnya sarana-sarana apa yang nak buat. Contoh dia perlukan seluar dalam kawan tu. Suspender kawan tu ataupun baju dalam kawan ni. Ni saya, bini saya nombor 1 bergaduh dengan bini 2 untuk nak mendamaikan, dia cari spender bini nombor 1 ini sepuluh. Ini jelas ni. Itu memang out dah tu. Banyak lagi kalau mau cerita sebenarnya. Tadi bukan pentas saya seorang, namakan kongsi pentas dong. Itu antara penyelewengannya. Saya ulang balik. Harga tak boleh bawa bincang. Kemudian dia suka melaga-lagakan. Betul? Saya bagi disclaimer. Untuk mengubat dengan Tuan Asmawi, dengan Gus Nur Samsun, walaupun kami ada harga, kami masih boleh bawa bincang. Yang kata tak boleh bawa bincang tu, tak boleh bawa bincang betul. Sebab manusia kita ni, baik sekarang ni, air kosong saja tetap ada harga sekarang. Jadi orang sekarang expect kami ni jadi klinik satu Malaysia. Saya bukan pekerja klinik satu Malaysia. Boleh datang suka hati. Sakarmu. Medical center saja pun kamu ada duit, ada insurans, monggo. Suka ngerawuh kalau ada duit.
Monteno. Orang duit, ya. Kula nuwun. Lungo. Lah, Kula nuwun. kula nuwun. Nah, kula nuwun. Jadi jangan duduk saya masih terbuku di hati saya, Gus. Siap. Saya masih terbuku yang orang menuduh saya semalam, bukan saya risau sama Etel, kami jangan salah anggap dong. Saya boleh tanya Dato. Hah? Itu dulu kan waktu masih hitam itu tahun berapa Dato? Hitam. 85, 92, 85 92, sampai 92. 92. 7 tahun. 93, 96 saya elok. Okey. Masuk UKM saya rosak balik. Oi. Saya masuk UKM, sini kan ranking saya. Itu jadi dukun atau jadi apa? Ya balik ilmu asal lah. Oh. Ya balik asal. Kejawen? Macam orang politik juga, kejap UMNO, kejap PBB, bersatu, kejap piket. Tengok yang mana over besar. Oh, oke. Nah, gitu. Kalau dukun kan cepat, Gus. Kalau mau nyantet orang kan cepat. Sebut. Doa kan lambat. Saya terdengar perkataan santet ni. Ni nak tanya dengan Gus. Siap. Ini kita di Malaysia ni selalu dengar bila tengok filem Indonesia, filem-filem hantu apa ni, santet, dukun santet apa semua tu. Apa yang dimaksudkan dengan santet? Santet itu gini. Kalau orang Indonesia Oke. mengatakan santet itu memiliki sebuah definisi di mana menyakiti, melukai, membunuh tanpa menyentuh. Oh, itu santet. Itu santet. Nah, akan tetapi santet itu tidak seseram, tidak begitu menakutkan bagi saya. Okey. Bagi saya, untuk saya santet itu tidak menakutkan. Tapi tak tahulah kalau untuk penonton. Okey. Berbalik pada soalan saya pada Ustaz Datuk tadi berkenaan dengan penyelewengan. Sama penyelewengan dalam Ya, Malaysia. penyelewengan. Penyelewengan dalam pengubatan spiritual. Silakan, Gus. Jadi penyelewengan dalam pengobatan ya. Terkadang begini. Orang yang perutnya besar, perut besar ya, itu tak semua orang perut besar itu sakit santet. Oh, okey. Tak, Busung lah kalau Malaysia. busung. Bisa busung, bisa liver, Ya betul. bisa ginjal. Betul. Ya penyakit medis lah. Medis ya. Penyakit medis. Tetapi spiritual atau orang yang mengaku dirinya ustadz, uskun. Nah, ustadz plus dukun. Jadi banyak sekali masyarakat sekarang yang telah katakanlah ditipu sama uskun, ustadz dukun. Pakaiannya, mohon maaf Datuk. Kayak gini. Seperti ini. Pakaian seperti ini, pakai jubahnya luar dalam, gamis ya, terus pakai sorban, pakai imamah, pakai tongkat, kemana-mana bawa tasbih, ya kan? Belum tentu dia itu ustadz murni. Ya. Orang yang pandai baca kitab, belum tentu dia itu jujur, belum tentu. Ya. Yang kelihatannya pakai, mohon maaf, saya tidak mengajarkan, tapi yang kelihatannya pakai tato, gambar tubuhnya, terus suka suka nongkrong main di jalan, Nongkrong, lepak-lepak lah. belum tentu nakal. Ya. Jadi kita tidak bisa melihat warna pakaian. Ya betul. Menilai. Tidak bisa menilai bagian luar. Ya. Tak boleh. Kita harus menilai apa yang kita rasakan, apa yang kita lihat. Jangan kita menilai karena apa yang kita dengar. Sesuatu yang kita dengar belum tentu itu bisa nyata oleh mata. Itu. Jadi banyak pengobatan seperti itu. Si Ustadz Uskun ini, Ustadz alias dukun, ini mengatakan ini kena santet. Kalau ditakut-takuti, sampean kena santet ini bahaya. 7 turunan bakalan mati. Itu. Amaran. Nah, supaya tamu atau pasien atau masyarakat yang sakit, perut besar, busung, itu takut. Sugestinya atau akal sehatnya ketakutan. Sehingga kesempatan bagi spiritual uskun ini akan meraup uangnya, hartanya. Ya. Nah, ini tak benar. Di sini apakah dikatakan menjual agama? Tidak. Tapi di sini mencoreng nama baik agama itu benar. Mencoreng nama baik agama. Karena begini, saya tidak sependapat orang yang pengobatan keluar benda, keluar santet itu tidak bisa mengeluarkan benda. Okey. Tak bisa. Jadi mumpung selagi saya ada di Malaysia, ya. Jadi saya berpesan kepada masyarakat Malaysia, masyarakat Melayu,
terus masyarakat yang ada di negara Malaysia jangan pernah mau tertipu. Jangan pernah mau tertipu pengobatan-pengobatan yang keluar benda. Iya, iya, iya. Misalkan nih, santet itu tidak bisa mengeluarkan paku. Beling kaca, cermin, tak bisa. Terus pasir tak bisa. Itu. Keris tak bisa. Terus jarum itu apa kalau jarum ya, jarum tak bisa. Santet itu angin. Jadi santet itu kekuatan energi angin. Angin kan tak bisa dilihat. Iya, iya. Angin tak nampak di mata. Santet itu angin karena santet itu yang asli santet. Kebetulan saya juga pernah belajar ilmu santet juga. Iya. Saya pernah, dan betul apa kata Dato. Tadi Dato cakap bahwa saya dulu mantan preman, itu betul. Betul, saya tahun 2005 sampai tahun 2008 saya preman. Preman ni dalam bahasa Samsing. Tapi saya bukan gangster, bukan. Zaman dulu tak ada gangster, tak ada. Nah, disinilah kesempatan saya dikala saya sembuh, saya taubatan nasuha, saya pengen pelan-pelan masuk ke dalam dunia spiritual dengan cara saya, pelan-pelan saya menyadarkan masyarakat dengan cara saya. Itu soalannya saya. Saya bila saya tengok video-video di YouTube, Gus begitu suka untuk membentras penyelewengan ni. Gus akan membongkarkan benda tu. Apa alasan Gus berbuat demikian? Sudah waktunya, sudah saatnya. Okey. Dunia ini sudah akhir. Okey. Seperti halnya bagi saya, Dajjal kapanpun bisa keluar. Kalau kita tidak mulai dari sekarang, tidak dimulai dari diri kita sendiri untuk sadar, kalau kita lebih dulu dengan Dajjal datang gimana? Bahaya kan? Jadi Dajjal bagi saya saat ini adalah ya nafsu kita sendiri. Bagaimana cara kita bisa mengalahkan nafsu? Itu musuh paling berat adalah nafsu. Jadi kita harus pandai-pandai lah. Kita harus menyadarkan, kita harus apa ya? Begini. Kata teman-teman saya itu, kebenaran itu memang berat untuk disampaikan. Tapi walaupun berat, walaupun perih, walaupun pedih, walaupun pening, tetap sampaikan. Walaupun hanya sebatas satu kalimat. Resiko untuk menyampaikan kebenaran memang seperti itu, luar biasa. Tidak enak, orang melakukan kebenaran tidak enak. Lebih enak menipu, lebih enak mencuri, lebih enak apa ya? Kikuk-kikuk. Kikuk-kikuk? Iya, kikuk-kikuk. Tahu kikuk-kikuk? Ngerti? Ngerti nggak kikuk-kikuk? Kikuk-kikuk. Nggak ngerti? Itu prostitute lah. Prostitute. Jadi populer lah sana. ikah kimochi tahu nggak? Aduh. Saya West Mangan tahulah. West Mangan. West Mangan West. Itu maksudnya perzinaan. Okey. Ya. Okey, ini Ustaz. Tadi saya tanya Gus, kenapa dia nak membentras penyelewengan dalam pengobatan ni? Ustaz sendiri, Ustaz pun giat juga dalam video-video Ustaz orang kata mendedahkan bentuk-bentuk penipuan sebegini. Kenapa Ustaz buat demikian? Ini mengundang kebencian, orang marah ni pada pengamal-pengamal perubatan ni. Saya macam ginilah. Atas dunia ni, kalau saya bilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi uswatun hasanah kepada kita pun tetap dibenci orang. Yang namanya Tan Sri Abu Lahab dengan Datuk Sri Abu Jahal pun orang tu. Kan? Jadi maksudnya kalau kata kenapa saya membongkar? Sebab hanya orang-orang yang tahu, contohlah orang preman, orang yang dukun dulu mungkin juga dia yang tahu macam mana penipuan tu. Contoh kalau saya ni pernah ke Indonesia, orang tanya, di Sawah Baru gimana Gus? Sawah Baru Bali ke? Tahu saya. Kalau kita ni tak pernah mengembara, kita tak tahu. Macam hari ini kamu belajar jadi pengubat saja. Tapi kamu main tebak. Ini jin Siam. Ini jin Indonesia. Ini jin Malaysia. Ini orang asli. Wah, suka-suka macam tu. Sebab kita jangan buat sesuatu. Sebab itu doktor dengan kalau orang mau ketemu doktor Gus. Dia kan dia dengan tambah-tambah pergi dengan medical center. Saya mau pergi ke medical center. Tapi kalau mau jumpa ustaz, mau pergi berubat, gimana Gus?
So sehingga sekarang benda tu jadi macam kami ni buat kerja benda salah. Macam Semua- kita ni buat salah. Macam benda buat salah. Hmm. Kalau ketemu dukun kan orang di Malaysia kan Indonesia kan sama. Jadi macam kami hari ni, kami nak beritahu hanya orang yang macam saya dulu, penipuan-penipuan yang sering terjadi supaya masyarakat tidak terkena. Dan hari ini pula kalau kita nak buat first aid untuk bantu mula diri kita, jaga solat kita, perbanyakkan macam Gus bilang baca selawat kan. Kalau kita berselawat ke atas Nabi, tengah telanjang pun naudzubillah, walaupun dalam telanjang pun Allah terima selawat kita. Amin. Kan? A'malul 'abdi ma bainal qabuli war raddi illa bis salati 'ala nabi. Walaupun dia tak solat. Tapi kalau orang kata oh ni risau, kalau kaki-kaki suka ziarah dukun, ziarah bomo, sakit hidung sikit pun jumpa bomo, sakit apa benda lah hidup dia ni bomo 24 jam. Sebab tu duitnya duit gaji, bomo kaya. Musim gaji tanggal 25 Gus kalau di sini. Gajian PNS. Tanggal 25. Kerja awam tanggal 25 ni kan gajian. Masuk podcast ni. Dato sendiri dapat gajian berapa? Wis kata. Wis kata. Ya. Jangan kita mudah terkelabu. Sebab orang tahu masa bila nak, kalau kita nak berniaga air di musim panas kan wajar. Ya. Betul Gus? Ya, betul. Berniaga payung, bisnes payung pada Hujan. kan wajar. Ya. So macam tu juga supply and demand. Kalau orang tanya, Gus Bantras itu usaha yang dilakukan. Kalau namun mau hapus nggak bisa. Selagi ada supply, ada demand, tak akan mungkin. Bercakap pasal dunia pengubatan. Tadi kita dah 2-3 kali kita sebut antara puncanya adalah wang. Wang. Di antara benda yang paling saya rasa paling terkenal di kalangan bomoh-bomoh semua ni, penggandaan wang. Dari RM1 jadi RM1 juta. Jadi RM1 ke RM1000. So saya rasa benda ni saya nak tanya sikit pengalaman Gus. Sebab orang ni paling suka sekali ni adalah nak kaya. Antara cara dia nak jumpa bomoh. Buat duit dengan duit. Tapi kali ni buat duit dengan dukun, dengan tok bomoh. Saya nak tanya pengalaman Gus ni dalam hal ni. Penggandaan uang. Ya, penggandaan wang. Penggandaan uang yang digandakan 1.000 menjadi 2.000. Ya. RM1 menjadi RM100. Ya. Mana ada? Tidak ada. Tak ada. Tapi kalau mau tahu, saya bisa kasih pertunjukan nih. Tuan-tuan yang ada sekarang ni malam ni istimewa. Ini. Cude gimana? Coba disorot. Ini yang kita syok ni malam ni. Itu Apa tuan-tuan namanya? yang datang ke studio Ugi ni. Kameramu, Cude, kameramu. boleh tunjuk. Coba ditunjuk. Ini kameranya Cude. Coba ditunjuk. Ini pemirsa, penonton ya. Ini semua. Kita tunjukkan satu demo yang kata yang boleh yang penipuan ni nak gandakan duit ni. Coba ini. Saya nak pilih. Kita kasih pertunjukan ya. Ya. Kita kasih pertunjukan. Kita buat demo. Demo ya. Bahwa apa ya? Enak mana? Terserah. Pertunjukan. Gini aja lah. Kita kasih pertunjukan rokok, ada yang punya rokok apalah, rokok apa, rokok. Yang penting bukan kretek ya, yang ada busanya, yang bungkusnya belum dibuka atau segelnya belum dibuka. Ada salah satu atau siapa? Ada dua, siapa? Sampai dulu sini. Itu. Nih. Belum. Ini bukan iklan. Ini jangan tengok dia punya logo, kita dah tengok demo. Contoh. Ini masih segel ya, Pak? Ya, masih solid. Masih apa itu? Solid itu apa? Belum buka. Atau bahasanya apa? Solid. Masih anyar lagi. Masih anyar. Ini dipegang Dato aja lah. Pegang Dato. Terus satu lagi ada tadi, mana? Ada. Boleh sini. Nah. Kita nak tengok demo. Tambah duit ni. Ini belum dibuka ya? Oke ya. Masih segel ya. Oke. Cude sini lah. Nanti dikira dipindah ini. Kamu itu main-main. Kalau yang kamu pegang kan ini
kamera dari Indonesia. Oh, oke. Jadi ini. Oke. ini yang pegang Saya. ya. Oke. Nah, caranya begini. Kita bermain-main ya. Oke, Kita oke, bermain-main oke. ya. Nah, jadi kita pertunjukan. Jadi ini pernah dipraktekkan oleh YouTuber Oke. spirit yang mengaku merasa dirinya spiritual di Pulau Jawa. Oh, Ya di Indonesia. Sulap. Tapi ini saya akan menunjukkan sesuatu yang sama. Oke. Ini kan rokok bukan milik saya. Oke. Miliknya Bapak itu sama Masnya itu. Iya. Nah, oke, coba sekarang misalkan saya pindah begini. Pindah. Nah, ya. Ini ya, saya pindah. Nah, saya pindah begini. Jadi masih aman ya ini ya? Ya, aman. Masih aman. Coba kalau saya ada mantranya di sini. Oke. Ada mantranya, bacaan mantranya yaitu adalah po ame ame belalang kupu kupu yang makan nasi kalau malam mimik cucu. Oke. Apa yang sampean pegang keluar duit. Mau duit berapa ada di sini. Terserah. Oke. Sekarang coba Bapak buka itu. Saya buka. Buka plastiknya, segelnya buka. Buka. Saya ni kuku pendek ni. Kuku pendek. Ah. Yang panjang apa? Saya minta izin buka Boleh Bapak sini Pak. Sembedi tolong. Maju aja Pak. Ustaz, Ini kan tak rokok dibuka. Pak. Tolong buka. Saya punya kuku. Coba dibuka. Buka. Sini Pak. Maju sini. Biasalah orang tak buku. Buka. Bisa tak Pak? Boleh. Buka. Baru. Nih ya, buka. Oke, buka, buang. Jangan dibuang rokoknya, buang plastiknya. Nah, coba dibuka, buka Pak. Oke. Buka sini aja, tak apalah. Disobek begini Pak, disobek aja kertasnya. Kertasnya tarik aja. Tarik aja, tarik. Oh, oke. Coba semua tuang di sini Pak. Ini Dato masih pegang ya? Ya. Aman ya? Ini ya. Ya, buka Pak. Nah. Coba ya. Nah, coba sekarang kosong ya ini ya, kosong. Ini kosong ditaruh sini. Coba Bapak ambil ini Pak. Nih, dibuka Pak. Buka rokok tu. Oh, ini. Buka. Rokoknya dibuka. Ya, caranya begini Pak, bukanya. Koyak lah. Koyak. Itu bahasanya apa itu koyak? Pelan-pelan Pak. Wih. Nih, Ui. ini ada uang Rp1. Karena ini di Malaysia yang keluar ringgit. Kalau Indonesia? Kalau Indonesia keluarnya rupiah. Oke. Itu. Kalau US dolar. US dollar. Ini 10. Itu Rp10 Pak. Coba. Oke. Ai, ada duit dalam rokok. Bisa tak? Nih. Dia yang mentera tadi pok amai itu. Po ame-ame. Mantranya po ame-ame. Nih, ini Rp1 lagi. Habis. Sampai habis. Tuh. Ini kita contoh sampai habis ya. Tentu sampai habis. Nah, Pok amai. yang belakang penonton pada tertawa semua. Nih. Ya, ini 5.000. Kok yang saya buka Rp1 semua? Tak ada yang 500 atau 100 ke? Bapak tadi dapat Rp10 sama Rp5. Saya Rp1 terus Pak. Kok rezeki saya kecil? Coba satu lagi Pak, ini Pak. Nih. Ini pok amai 500 itu dah. Nah, yang ini buat ngerokok lah ini nanti. Tak usah. Makan besar ini, Gus. Makin besar. Makan besar malam nih. Makan besar. Iya. Emang ada nasi besar? Oh, RM1 juga. Itu berapa? Rp1. Oke. Alright. Masih Nah, bang. ada lagi. Nih, Bapak boleh. Apa begini? Ini tadi sudah saya mantra kan? Sekali lagi kita mentera. Jadi mantranya po ame-ame, Pok amai lagi. lalang kupu-kupu, kupu. siang makan nasi, kalau malam dapat duit. Dapat duit. Nah, Okey. Coba boleh dibuka. Saya tak buka je. Ui, terror buka ni. Ini Dato. Buka. Ada. Buka. Kayak experience. Bentar Dato. Ini sudah dibuka ya? Oke. Buka yang bagian ini Surya 2, gak usah disebut namanya. Sebelah sini Dato, yang sebelah sini. Oke. Buka. Ah. Koyak semua. Oh, semua. Tunjukkan ke kamera. Tuh.
Tarik. Tarik lah, tarik. Bisa nggak tarik? Oh, makan. Tapi saya tarik lah, Ustaz ada ilmu. Oh iya. Oh iya, sampean aja. Saya lah. Ini Ah. kan dia jampi pula tak Okey. keluar pula. Saya yang buat. Ah, Berapa? semua. Okey. Ah. Terus, koyak terus. Bagian yang sebelah kiri itu. Nanti Ustaz Asmawi cabut, dia dah jampi, tak Hmm. jadi duit. Ha. Senyum balik. Nanti Okey. perbincangan ada. Ini demonstrasi. Ada lagi perbincangan seperti ini. Okey. Kan, Rela? Nah, Ya. coba sekarang dibuka karena kan sudah dikeluarkan. Dibuka dong. Kita buka ah. Buka, koyak aja, koyak. Saya tak payah empuk Mamai dah. Tak payah. Tak payah dah. Tak payah. Mamai dah. Nanti semuanya jadi pening semua. Saya nak tergelak Ustaz. Sekejap. Daripada jauh saya dah nampak. Oi. Keluar berapa itu? Ui. Nih, saya pegang ya. Ui. 5. Ini yang saya pegang ini ada duitnya. Okey. Semua di sini ada duitnya semua. Tapi yang paling besar di sini duitnya. Oh ya. Coba buktikan. Yang paling besar ini. Angka duit yang paling besar ini ya. Kita bongkar. Okey. Nah, itu berapa itu? RM1. Seringgit. Oke. Anda belum beruntung, seringgit. RM1. Buka terus semua. lagi. Oke. Okey. Ini merah. Dia macam je kita malam ni Ustaz. Ini namanya adalah permainan lotre. Mainan loteri Ah, tahu lotre? Tahu. Ah. Loteri. RM5. Itu berapa? RM5. RM5. Ini kayaknya jin yang ada di Malaysia pelit ya. Masa RM1 sama RM5? Ya, kedekut lah jin ni. Kedekut lah. Ha. Kedekok ya. Ha, bagilah Ini 100 merah ni. je. Itu merah. Wih, dah boleh nampak. Oh. RM1 juga. Ah, Merah tu. itu berapa seringgit? RM1. Nih, Ha. ini dua inilah. Biar enggak lama. Yang ini masukkan sini. Oi. Dah. Oh, ini. Keluar berapa itu? Ni yang saya tak nak bila ada ustaz. Itu keluar berapa itu? Ha. 10. RM10. Hmm. Ini yang saya pegang ini. Ha. Angka uang paling besar di Malaysia berapa? 100. RM100. Ha, RM100. Nah, ini saya keluarkan ya RM100 ya. Nih. Oh. Ini berapa? 100. RM100 ya. Nah, jadi ini semua adalah trik. Oh, trik je. Trik ini bukan ilmu ini, bukan. Triknya macam mana? Triknya macam mana? Ha. Kecepatan tangan. Rahasia kalau saya kasih tahu, kasih bagi ilmu, triknya bagaimana? Intinya ini sulapan. Ini bukan ilmu. Silap mata kalau Silap di mata. Malaysia. Okey. Apa bahasa Malaysia apa? Silap mata. Silap mata. Kalau di bahasa ya, Indonesia, Trik sulap. trik sulap. Trik sulap. Ya, kecepatan tangan mengelabui pandangan mata. Okey. Itu. Jadi di sini tidak ada tentang kebenaran. Kalau pengen tahu, nih, ini kan kosong nih. Ha. Ya kan? Okey. Boleh saya ambil uang. Ini ada gak uang di sini? Enggak ada. Gak ada ya? Ha. Saya bisa mempraktekkan nih. Di belakang kan gak ada apa-apa. Okey. Oke ya. Di sini gak ada apa-apa ya? Ya. Oke. Boleh saya ambil seperti Kanjeng Dimas. Kanjeng Dimas Taat Permadi yang dari Purbalingga, Jawa Timur, tahu ya? Udah pidana. Udah pidana itu, udah masuk penjara. Oh, okey, sudah. Ah. Penjara yang mana ni? Okey. Kita ambil lah uang. Mau berapa? Hah? RM1 juta. 1 juta banyak sekali. Oh, okeylah. Ah. RM10,000. Rp10.000. Kita buka lah pelan-pelan ya. Kita buka pelan-pelan. Jadi ini adalah di mana kita mendatangkan uang gaib. Ya, mendatangkan uang gaib, dan uang gaib itu sebetulnya tidak ada. Tak ada uang gaib. Yang ada itu di mana uang adalah hasil dari keringat. Ya, betul. Ya, hasil dari keringat. Kerja. Nih. Ui. Hah? Berapa itu?
Ini ada 150 ringgit. Rp150, ada 3 lembar. Ya betul. Kita kasih 3 lembar juga ya. Ui, Berapa itu? sudah 300. Rp300. Ah, 300 ringgit. 300, 350. Tadi mintanya 1 juta. Ya. 1 juta apa? Kalau 1 juta rupiah 300 ringgit. Rp300 itu lah, cukup itu. Oh, cukup lah ni. Itu berarti sudah 1 juta ya. Ah, lebih kurang lah, lebih Rupiah. kurang 1 juta. Oke. Ah. Kita ambil lagi ya. Nih. 150 Betul. ya. Berapa itu? Totalnya kalau rupiah? Rupiah apa, Bang? 1 juta. Ah, udah kelamaan ini semua. Ui. Terima kasih banyak. Bukan. Jadi semua ini adalah trik kecepatan tangan. Bukanlah bomo sangat. Ini lebih pada sulap. Sulap. Itu. Jadi di mana kalau rahasia yang di tangan saya kasih tahu ya. Saya nak kasih triknya. Okey. Triknya saya buka jas boleh? Boleh silakan. Boleh ya. Mac-nya di sini, Gus. Oh iya, Mac-nya di sini. Ya. Coba cabut je dulu. Bentar, saya cabut ya. Letak di okey. Jadi rahasianya ada di sini nih. Di sini sudah saya kasih apa kalau di sini getah. Getah, Kalau di Indonesia namanya gelang karet. Gelang karet. Jadi gelang karet di sini sudah saya ikatkan. Nih. Nah, jadi gelang karet ini atau getah ini untuk mengikat bagian duit ini. Ini duit, uang itu taruh dulu di sini. Ya. Taruh diikat. Setelah kita sudah rapi, permainan kita sudah rapi di sini, sudah aman lah, tak lepas. Kita baru main belakang. Di mana tangan kita seperti ini. Itu, kita main. Bagi yang tangannya bisa begini, bisa bermain. Tapi kalau tuan tak bisa begini, payahlah. Ya. Gitu. Maknanya bukanlah kata perbomohan sangat. Ya. Ini lebih pada ini je. Saya pakai lagi. Ya. Boleh? Ada duit ke? Ada duit ke? Tak ada. Tadi jinnya udah kabur. Udah kabur. Okey. Ni sebut pasal jin. Sebut pasal jin ni famous di Malaysia ni. Malaysia ni Pak Gus kalau pergi mana-mana bomo, sikit-sikit jin. Sikit-sikit jin. Sikit-sikit jin. Tok, sila Tok. Tentang jin ni, penipuan bentuk yang macam mana yang selalu orang kena tipu ni. Bila sebut pasal jin. Terima kasih. Alhamdulillah. Mungkin pemirsa ataupun para penonton terpesona dengan itu baru satu kaedah pembedahan kata ni penipuan yang berlaku Sebelum dalam sejak. ya. Sebelum ni, dia orang tanya. Yang duit ni boleh kita dah tahu dah kalau duit kat sini dia pakai gelang karet tu. Yang duit dalam rokok pula macam mana dia buat? Dalam rokok. Jadi yang begini. tadi, yang kita tengok ni. Kita bongkar di sini nanti ditiru. Oh. Gimana? Boleh. Terserah. Bongkarnya di belakang layar. Okey. Ya. Soalannya ini enggak betul lah semua. Okey. Semua. Bohong semua. Intinya di sini adalah kalau nak pengen kaya, pengen dapat uang, cepat punya uang, ya harus kerja. Kerja. Bukan jumpa bomo. Yang ni dah penipuan. Ini penipuan. Sebelum saya jawab soalan tadi, soalan Syahrir tadi. Ya. Kalau kata jumpa bomo untuk pengganaan wang segala macam, saya fikir satu je logik. Bomo tu kalau dah kaya, dia pun tak akan buat kerja ni lah. Betul. Dia rumah. Pertama, macam orang direct selling juga. Betul. Dia nak cari downline, pasal dia nak jadi upline. Betul. Kalau dia dah kaya, dia tak akan cari downline. Betul. Itu ajalah. Okey, persoalan Jin. Jin tadi. Jin. Orang Melayu ni macam contoh saka lah umpamanya kan. Kalau bahasa mudah fahamnya, kan kita dulu, dia kata saya tak pernah pergi, saya tak pernah buat sesajen, tak pernah buat sesembah, guna pulut ke, ayam ke, apa segala macam. Kita kadang-kadang apabila pergi jumpa dukun, sebab sesuatu, contoh macam Gus, spiritual, ada amalan ayat Quran, ada kejawen yang diperbolehkan oleh syarak. Tapi kalau kebanyakan dukun, cara panggilan mantra-mantranya ada solid ataupun murni tentang memanggil roh-roh gaib yang daripada syaitan. Jadi secara tidak langsung, kalau kita pergi jumpa bomo, amalan mantra-mantra dia itu, dia tidak akan berdiri sendiri. Okey. Kalau mantra kejawen yang murni,
yang isinya tidak bercanggah dengan agama, pasti jadi doa. Apabila doa, Allah pasti bantu. Begitu kan Gus? Jadi kalau Al-Quran apa lagi? Tapi kalau mantra-mantra yang solid, mantra memperkudakan jin, secara tidak langsung mantra itu dikuasakan oleh, is empowered by. Kalau mudah faham. Jadi apabila kita pergi jumpa dukun, contoh kita pergi jumpa dukun, kita nak santet, kita nak santau, Indonesia guna santau lah Gus, santau si A umpamanya. Jadi untuk menyantau si A ni, dia terpaksa guna jin. Sarana jin. Apa yang tuan-tuan tengok dalam dukun-dukun yang Gus pernah jumpa kan, dia guna keris. Keris tu telah diisi. Macam kalau tapi isi itu tak boleh lah cerita macam ini. Macam mana nanti semua orang ikut ni, trik sulap ni pun. Tapi soalnya apabila mereka menggunakan khidmat dukun, dan dukun pula gunakan khidmat penghantarnya adalah jin. So secara tidak langsung jin tu akan jadi nama SNP kita punya. Sales and Purchase Agreement adalah belong to whom, siapa yang ada. Kalau kita tanya, bila masa aku ni bela jin, aku bukan bawa mall segala macam. Tapi jin tu pun, dia pun bawa banyak buat terima customer satu hari. Sehari minta, ni setelah job selesai, ikut dia. Siapa tuan baru, itu tuan kau. Itu delok-delok dia lah. Contoh dia ambil satu-satu cincin, atau dia ambil barang-barang langka, rare items. Contoh macam pisau ke apa, tapi pisau-pisau yang potong bawang tu jin tak mau duduk pasal itu bukan barang langka. Contoh macam golok gitu kan, macam keris kecil, keris orang bersanding tu, keris orang pengantin baru pakai tu boleh, asal keris saja. Jadi sekata gini, siapa ambil kau, itu tuan baru kau. Masalahnya macam mana kita boleh nampak jin tu? Kita kalau istilah spiritual Gus kan, dinama sugesti. Apa sugesti saya sini? Kita makrifatkan saja, visualize. Contoh kita kata, dalam meyakinkan. Dalam keadaan ni ada jin. Okey, ada. Sebab jin ni dia ever ready untuk menjahanamkan kita. Tak payah kata insya-Allah. Yang nak kena insya-Allah tu nak berubat. Kalau untuk buat jahat, kita duduk dalam gelap sikit pun, jin teko. Panggil apa segala macam. Kalau panggil tengoklah, kalau ada ayam ke, ayam tak sembelih ke, apa sarana-sarana buluk segala macam ke, pasti dia akan cepat. Tapi janganlah. Sebab benda ni dia macam pacat dengan lintah tau. Mudah melekat, susah tarik. Jangan cuba-cuba kawan. Sebab manusia tamu ke bumi ni ramai lagi untuk kita bersahabat. Kan? Jadi kita bersahabat dengan orang. Jadi tuan-tuan kata, macam mana boleh tahu dalam jin masuk dalam botol? Kelakar-kelakar. Sebab itu yang jadi doktor ataupun golongan perubatan hina orang perubatan macam kami ni. Dan orang spiritual, tangkap jin masuk dalam botol, ada 15 botol tu susun. Nampak tak? Tak nampak pendek umur. Itu yang Piramli dah pakai kan. Jadi orang kata nak pergi jumpa Tok Bomo ya. Cuma ustaz ni ada sakit sikit. Dah terpaksa berbisik-bisik seolah-olah macam kita buat benda salah. Sebab SOP kita tak sama. Ada setengah orang tengok, kau jin atas bawah 3 ekor, atas kepala 3 ekor, dekat tepi pusat belah kiri tu sikit tu, belah kiri. Tahu tu. Mati hidup dia percaya balik. Kan tu saya cakap tadi. Orang mana, keren ini. Buat tahu celah mana kalau dia tak tahu. Sebenarnya kita ni diperbodohkan. Tengok, rokok aja pun pasal ni pun dia kena ditipu. Itu sebenarnya jumlah packs tu macam orang travel agency juga. Packs seperti duit. Kalau seekor jin, tu kita ni kawan-kawan dah lama kenal, 1000 seekor lah. Wah, ini dah menjadi bahan trading. Jadi tuan-tuan jangan percayalah. Kalau nak aman senang je. Rajin solat. Kan? Ini orang kita 5 kali sehari, dia 5 hari sekali. Itu solat. Semayang pula macam paling tidak pun astagfirullahalazim. Bacalah wirid sikit. Dia kalau semayang, kalau tak semayang, kita ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada engkau aku sembah, kepada engkau aku mohon pertolongan. Orang Melayu tak pakai begini. Iyyaka na'budu wal bomoh kana nasta'in, wal dukun kana nasta'in. Kepada engkau ya Allah aku sembah, kepada dukun aku mohon pertolongan. Ini kan enggak jelas ni. Okey. Kalau minta doa wirid real, jangan main Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebutlah istighfar 3 kali paling tidak. Doa lah. Baca doa selawat Nabi. Rabbana atina fid dunya hasanah. Orang kata paling tidak pun Allahumma antas salam wa minkas salam wa minkas salam wa alaika alhamdulillah salam.
Ini tak assalamualaikum Allahumma lantas jalan. Lantas jalan. Gus, di Indonesia ni, di Indonesia dengan penduduknya ramai 200 juta apa semua kan ni. Bab ni pun sangat popular. Bab pendukunan kan, cerita pendukunan, cerita pembunuhan ini. Sebagai Gus yang berada di sana. Iya kan? Bagaimana Gus melihat usaha untuk membenteras penipuan-penipuan ini? Macam Gus sudah tentu menyebabkan ramai orang marah. Kenapa kamu dedahkan ini? Kenapa kamu dedahkan ini? Ini kan mata pencarian kita apa semua ini. Jadi dalam bab itu gimana Mus dalam cerita ini? Jadi gini. Kemarahan pihak kepada Gus sendiri. Ya itu sudah resiko. Resiko bagi saya, resiko buat saya di mana saya ingin menyuarakan kebenaran, ingin meluruskan sesuatu yang masih belok. Itu memang harus siap resiko apapun, misalkan saya dihujat, saya dikecam atau saya Di label-labelkan ini kan. resiko bahkan bisa dipelintir. Pelintir. Statementnya itu bisa dibalikan fakta. Oke. Bisa dibalikan fakta, itu bisa. Dan metode saya, cara saya untuk membantu masyarakat supaya lebih cerdas saya adalah masuk ke dunia spiritual tersebut. Jadi begini, kita nak tangkap penjahat, kita harus masuk ke dunia penjahat, kita berpura-pura menjadi penjahat. Itu. Kalau kita nak tangkap penjahat tapi kita tak tahu dunia para penjahat, kita kesulitan. Kesulitan. Jadi saya alhamdulillah saya dulu pernah jadi preman, itu saya bangga. Saya tak malu lah. Saya tak malu, saya pernah jadi penjahat, saya pernah jadi preman, saya tak malu. Saya bangga. Kenapa saya bangga? Karena saya dengan cara saya dulu pernah nakal, pernah jadi preman, saya belajar hidup untuk licik itu seperti apa, rencana itu seperti apa, strategi itu bagaimana. Jadi saya pertama kali masuk ke dunia spiritual, saya diperintahkan sama guru, jadi sama kiai, habaib. Dan habaib beliau itu tersohor bahkan di dunia. Tersohor di dunia. Beliau dulu pernah belajar sama kakek saya. Sekarang saya belajar sama beliau. Saya dikasih tahu, saya dikasih paham sama beliau, Gus, kakekmu seorang ulama. Teruskan perjalanan kakekmu dengan caramu, dengan cara yang baik, dengan tujuan baik, dan lakukan sebaik-baiknya. Nah, setelah itu saya lakukan. Adapun teman-teman spiritual, teman-teman YouTuber, teman-teman yang mengaku punya ilmu spiritual ya, membenci saya, menghina saya, menghujat saya, membuli saya, tak masalah. Dan alhamdulillah yang terpenting di samping saya, kanan kiri saya orang-orang baik. Kanan kiri saya ada ulama-ulama, kanan kiri saya ada para kiai, para masyayikh, para mursyid, para syekh. Jadi alhamdulillah. Tak lama beberapa hari ini kalau saya pengen riak dan sebagainya, alhamdulillah dengan saya kenal sama Dato, saya dapat doa dari para ulama-ulama Mekah, Madinah, Yaman dan sebagainya. Saya dapat doa-doa dari beliau yang artinya apa? Orang baik akan dipertemukan dengan orang baik. Amin. Kan seperti itu. Nah, hamba Allah akan dipertemukan dengan hamba Allah. Hamba Allah tidak akan dipertemukan dengan hamba iblis. Tidak akan. Kalaupun hamba Allah bertemu dengan hamba iblis, pertemuannya pasti akan perang. Karena iblis musuhnya hamba Allah. Seperti itu. Dan kalau misalkan katakanlah saya takut, saya tak ada rasa gentar, saya tak ada rasa takut selagi di dalam otak saya masih ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di dalam hati saya masih ada Nurullah, adalah Allah wa Jalla. Insya Allah saya tidak akan mundur. Saya tidak akan mundur. Kalaupun saya pernah sering sekali saya mengatakan pensiun, grebek dukun. Ya saya pengen pensiun, tapi yang di belakang-belakang sana tak boleh saya pensiun. Gitu. Ya gak enak lah, saya pengen jalan-jalan ke KLCC, ya kan.
ternyata saya tak bisa jalan-jalan, mau foto-foto malah diminta foto. Gitu. Susah. Nggak enak jadi artis nggak enak. Jadi orang terkenal nggak enak. Itu. Jadi ya kita nikmati saja hidup inilah. Kita nikmati saja apa yang kita alami, yang kita kerjakan saat ini, nikmati saja. Yang penting kita nggak usah berbelok-belok lah. Kita lempeng aja, lurus saja. Gitu. Seperti itu. Soal iri dengki itu sudah pasti. Gus, Gus akan pulang ke Indonesia. Saya percaya dan saya tahu hari 2 lagi akan pulang ke Indonesia. Pada peminat Gus di Malaysia ni, yang sentiasa nak tunggu Gus, yang nak berubat dengan Gus lah apa. Macam mana kaedah tu Gus? Ni bila ramai peminat ni, ramai nak jumpa satu tapi nak berubat juga. Itu macam mana? Boleh Gus beritahu sikit? Ya, kemarin kan saya sudah ada acara ya, sudah selesai. Jadi insya Allah kalau ada next time lain waktu, jika nak jumpa sama saya di Malaysia, insya Allah nanti pasti jumpa lagi. Nanti akan dimaklumkan dalam YouTube? Pasti. Nanti saya akan dibantu dengan Datuk juga. Saya dibantu sama beliau. Insya Allah tempat lokasinya insya Allah nanti diberitahu lah. Tapi sebetulnya datang ke sini libur aja ya kan? Bukan libur. Bekerja. Libur. Saya libur. Gus pun nak bercuti juga kan? Tapi tak boleh. Bila datang nak bercuti, orang nak berubat. Ya, saya sih terserah ya. Saya kan datang liburan. Libur saja, bercuti. Piknik. Apa itu piknik? Piknik itu jalan-jalan. Boleh lah. Refreshing. Okey. Itu. Jadi kalau di Indonesia itu liburan itu di sawah, di gunung, di laut. Bosan. Ya, saya pengen liburan di Malaysia. Nanti selesai dari Malaysia mau ke Hong Kong. Selesai Hong Kong, Taiwan. Selesai Taiwan, Dubai. Saya pengen keliling dunia. Okey. Itu. Dunia khayalan. Kalau mau menonton YouTube Gus, silakan. Siapa yang belum tahu ini di mana? Jadi YouTube saya adalah nama channel YouTube saya Gus Nur Syamsun. Gus Nur Syamsun, channel di YouTube. Atau bisa diklik, dicari pencarian itu, diketik GNS. Kalau bahasa Indonesianya GNS. Ya. Okey, kata-kata akhir Gus, kita dah 1 jam setengah dah kepada penonton kita. Diam tak diam ni dah sekejap lah. Sepatutnya 1 jam je. Kata-kata akhir. Wah, ini kayak cutek nih lama-lama. Cutek suka minta kata-kata. Oke. Jadi kata-kata saya sebetulnya sudah saya katakan kemarin ya. Kata-kata saya seperti halnya payung. Ya, payung. Payung itu tidak bisa menghentikan hujan. Tak bisa menghentikan hujan. Payung memang tak bisa menghentikan hujan. Namun, bila mana kita berpegang dengan payung di tengah-tengah hujan, kita seenggaknya bisa menghindari air hujan yang menyentuh tubuh kita. Kita tak akan basah dengan bantuan payung. Seperti halnya sabar atau kesabaran. Kesabaran atau orang sabar memang tidak bisa memberikan kemenangan. Tak bisa memberikan kemenangan. Sabar itu tak bisa memberikan kemenangan. Akan tetapi dengan kesabaran atau dengan sabar kita bisa menghadapi segala macam ujian dan segala macam masalah dalam hidup ini. Intinya adalah wajib kita untuk terus sabar. Apapun yang kita alami, apapun yang kita kerjakan, apapun yang terjadi kesulitan dalam hidup kita sabar, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bagi orang yang beriman, bagi orang yang bertakwa kepada Allah, bagi saya kita harus serahkan sama Allah. Kewajiban kita hanya meminta. Itu. Hanya itu saja sih. Terima kasih Gus. Siap. Ustaz, kata-kata Ustaz, kita dah 1 jam setengah tadi. Kalau ikut ni 3 jam pun tak cukup ni. Sekejap je. Baru Baru 10 minit dah 1 jam setengah dah. Kata-kata Ustaz. menyambung apa yang Gus sebut tadi. Saya ni sebenarnya pun orang kutuk saya banyak. Terutama dalam bab perubatan saya sudah berhenti sekarang. Tapi kalau nak berubat by invitation oleh admin saya saja. Dan saya bilang saya dah tak berubat sekarang. Jadi saya tumpukan kepada dunia suara latar dan juga lakonan. Tapi kalau cara bercakap dengan admin saya tu mungkin merendah sedikit, jangan kurang ajar.
Dan saya kan kalau buka jubah ni kan saya kan gaya preman lagi ni Gus. Kan dia, nanti boleh datang buat kan. Jadi tak enak loh. Ada adab dia lah. Ada adab lah. Ada Saya adab. memang saya rugged di luar. Tuan-tuan boleh cari. Tapi jangan masih ada ruang hormat lagi. Jadi kalau tuan-tuan nak berubat, saya rasa bukan saya sekarang loh. Sebab saya lebih pada saya sebenarnya alhamdulillah datangnya sahabat saya, saudara saya Gus Nur Samsun. Gus pun ingin ikuti jejak saya. Kalau Mak Kilau ada Yayan. Saya Tuan Asmawi bawa Gus Nur Samsun. Sebab saya dah masuk dulu dalam dunia seni, dunia lakonan. Jadi saya membuka jalan kepada beliau. Saya sudah berbicara dengan 3-4 orang produser dan director. Semalam saya ada bukti, saya rakam Gus. Saya sudah cakap sama director. Sebab saya di Malaysia ramai. Sebelum saya berlakon dulu pun ramai yang minta saya berlakon. Setelah saya berlakon, dia orang tak panggil pun saya berlakon. Yang panggil saya berlakon semua penerbit dan pengarah yang saya tak kenal. Itunya cantik Allah. Cuma kan saya dah dalam watak lakonan, watak pondan saja belum bawa lagi. Watak waria Gus. Yang lain semua dah bawa. Jadi saya rasa Gus datang sini pun bukan nak tunjuk ilmu dia langsung, bukan. Gus datang sini untuk libur dan datang sini untuk jalan bagaimana kalau dapat ada rezeki masuk dalam dunia drama dan juga filem Malaysia. Orang Malaysia pun ramai, Brom Palare masuk sana. Dulu arwah Ashraf Sinclair. Ashraf Sinclair. Ramai, saya sendiri pun dah masuk Hong Kong. Alhamdulillah. Jadi pokoknya saya sama Islam ni ada iri lah Gus. Ada iri. Jadi saya buka jalan kepada dia, Allah buka rezeki jalan kepada saya. Ustaz, ramai orang bila jumpa Ustaz Asmawi ni, Ya. dia orang satu istilah first aid. Selalu first aid. Mungkin kita boleh share. Apa yang saya maksudkan adalah Ustaz selalu kalau dia jumpa dengan siapa-siapa, dia selalu memberikan ayat-ayat untuk diamalkan sebagai apa. Jadi kebetulan Ustaz datang garasi malam ni, mungkin Ustaz boleh share dengan pembaca-pembaca kita mungkin ayat-ayat Al-Quran yang boleh kita gunakan untuk orang biasa macam kita ni lah. Yang bukan Al-Hafiz, Al-Hafuz semua ni. Kan untuk boleh. Silakan Ustaz. Okey. Sebenarnya gini, dalam Gus punya amalan selawat li khamsatun. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatimah. Yang Gus anjurkan boleh. Yang sahabat kita Gus Samsudin pun selawat sirri pun boleh. Selawat tip pun boleh. Tapi yang paling keren selawat tip lah Gus. Bukan maksudnya orang Melayu tahu. Allahumma salli salatan, itu selawat nariyah kan? Pun boleh. Kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu. Panjang lagi lah. Sebab masanya kata-kata akhir dong. Siap. Jadi kalau ini Doa-doa untuk nak elak sihir yang pendek-pendek ni Ustaz. nak elak sihir ni gini saja. Kita aksiru bis salati ala nabi. Perbanyakkan salawat di atas nabi. Allah cemburu mendengar hambanya berselawat ke atas Sayyidina Rasulullah. Okey. Allah cemburu. Kalau kita baca as-sumum bukumun umyun fahum la yarji'un. Baca apa nama ni? La ilaha illa anta. Waj'alna la ilaha illa anta subhanaka ini. Itu pun masih Allah ada dua posisi. Mau terima atau enggak? Kan kalau selawat, tapi jangan dalam WC, dalam kamar mandi kok Allahumma shalli ala sayyidina. Enggak boleh. Jadi pasti Allah akan aman. Dan yang jadi problemnya orang kita ini adalah telat untuk mengamal. Contoh ditanya berapa amalannya. Kalau namanya amalan dalam ilmu hikmah ni mesti ganjil. Sebab kita sembahyang juga sembahyang witir. Innallaha witrun yuhibbul witra. Kenapa kita sembahyang sunat ada sembahyang witir? Sebab itu kalau baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Paling tidak itu. Tapi jangan buat hari ini, tahun depan pula awal hijrah tahun 1445 tu pula baru buat balik. Itu bukannya. Yang namanya konsistensi. Amalan itu mesti konsistensi. Macam Gus dia buat selawat li khamsatun. Macam saya sendiri pelbagai sirah salawat lah. Saya amalkan. Itu kebetulan yang dia bawa tu menjadi amalan kita sudah biasa. Jadi jangan kebanyakan. Jangan terlalu banyak
langsung tak buat semua. Jadi troubleshooting untuk first aid, banyakkan selawat saja. Kalau tuan-tuan uzur pun boleh selawat. Kalau kan saya bagi amalan Al-Quran, time datang bulan Dauriyah, Syariah, kan tak boleh baca. Selawat ni kapan-kapan aja bisa. Gitu, insyaAllah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, begitulah tadi 1 jam setengah yang sangat menarik, tak terasa. Tahniahlah kepada mereka yang menempah slot ke studio. Beruntunglah mereka yang datang ke studio ni. Lepas ni kita ada sesi pula dengan mereka, dengan tetamu kita yang di studio. Baik pada penonton-penonton di rumah, terima kasih saya ucapkan kepada Gus Nur. Terima kasih. Selamat pulang ke Indonesia. Terima kasih, dan terima kasih juga kepada Ustaz Datuk Tuan Nasmawi kerana bersama kita. Tuan-tuan dan puan-puan, begitulah tadi. Terima kasih dan minta maaf kalau ada salah dan kurang. Sehingga kita jumpa lagi. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okey. Terima kasih Gus Nur. Ya, wes, keren.